lakel ti met sa plan la, ki kontenir 13 mezir. E azordi, nou bizin bann kamarad ki konserne avek de mezir an partikilie, virtual concert ek other performances. Other performances, letan nou ti travay li, sete pou enn focus lor bann dimoun ki travay dan lotelri. E pou mwa, response, mo bizin dir, mo bizin remersie bann kamarad artis, parski response ti tre pozitif par rapor a sa. E enn zafer zot pe demande depi lontan ki nou resi fer li, se ogmantasion redevans. Enn zafer ki Maza depi lontan pe travay, bann kamarad artis depi lontan pe demande, parski kanmem, le montan ki ti pe touse oparavan, par rapor a pasaz lamizik, ke swa laradio, dan bann lotel e ot, li ti enn montan enn tipe ba, parski se enn montan ki pa ti revize depi lontan. Me la, il y a pas longtemps, le kabine inn aprouv, le gouvernman inn aprouv ki nou os le Be, mo trouv li mari interesan, sirtou pou bann artis, pou bann zenn artis, ek tou bann dimoun ki travay dan lindistri de lar. Be, mo espere ki le minister kontign al dan sa direksion la. Souvan nou finn delese antan ki artis. E zordi, mem bann zenn pe gagn zot sans, mem bann ansien, tou enn zoli platform. Komkwa ena bann ti zafer ankor pou regle, me mo trouve ki zot dan bon direksion e nou swete ki sa kontign al dan faver dez artis. Mersi. Se pa sek la ki, mo dir, ki primordial azordi. Azordi, se ke pe finaliz sa proze konser virtiel la. Ek pou bann artis lotel, ek bann artis ki sant sanson lokal. Sa ki inportan, parski minis ti anons sa avan, apre Covid, me la, mintnan, li met, kouma sa, li konkretiz li. Se sa ki pli inportan azordi, tou artis inn rasanble pou kapav vinn sign nou kontra azordi, pou sakenn perform dan zot fason, pou fer piblik artis morisien plezir. Bon, nou trouve ki'nn fer enn premie pa pou nou. Be nou espere nou deziem, kouma minis inn koze, inn dir nou koumsa, inn promet nou tou nou bann zafer, biento nou pou gagn bann zafer ki nou pou gagne, be, pou enn premie pa, li bon, bien bon pou nou. Mersi pou tou bann kamarad artis.